السلام عليكم، Azul fellawen Matahlet, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien. جيت نقصر مع خوتي على un sujet très important اللي راكم شفتوا sûrement في les publications. J'ai insisté sur le point. هاد la proposition القديمة قديمة, c'était une proposition espagnole. Vous avez confirmé d'après les articles que j'ai mis مع les publications هذوك بلي c'est une proposition قديمة بزاف. و malheureusement, à l'époque, le régime Bouteflika n'a pas répondu favorablement à la proposition ou n'a pas tendu, يعني n'a pas accepté la main tendue من عند مليليا وسبتة pour faire كما يقول لكم des zones franches communes ou un ferry ou un visa spécifique ولا une demande يعني كما يقول لكم يعني un sauf-conduit ولا laissez-passer spécial الجزائريين باش يدخلوا ويخرجوا التجاره وكما يقول لكم يخدموا على رواحهم. الناس تخدم على روحها والناس surtout المنطقه الغربيه الجزائر ولا كاع الجزائر, ça fait un échappatoire supplémentaire. الناس تروح تحوس، يقدر واحد هكذا en famille يروح يضرب une petite semaine في مليليا ولا في سبته pour se changer les idées, c'est-à-dire يلقى روحو sur le sol européen sans avoir besoin de passer par un visa Schengen, avec beaucoup moins de contraintes et beaucoup plus de facilité. يبدل على خاطرو، يبدل على خاطرو à moindre coût aussi, à moindre coût aussi, parce que les coûts de la traversée Ghazaouet-Mlilia, c'est à 60 000 marins. يعني c'est à vol d'oiseau, une distance très très proche. تقدر تروح بالطوموبيل تاعك، تقدر تروح à pied, tu loues un véhicule sur place, l'accueil est là. يعني c'est une ville très très belle, مدينه قديمه. Je prends l'exemple تاع مليليا، والانسان كما يقول لكم peut se changer les idées، وبالاخص بالاخص بالاخص la dynamique commerciale. على بالكم جهه الغزوات وهذوك ال secteur هذاك que je connais très très bien d'ailleurs، كما يقول لكم c'est une zone qui a été un petit peu délaissée, un petit peu délaissée entre guillemets, parce que عندنا un port, le port تاع غزوات، اللي عنده un très très grand potentiel. Le fait d'ouvrir une ligne maritime directe, ferry, c'est-à-dire véhicule et piéton, Ghazawat Mlilia, va apporter une dynamique extraordinaire à cette région. C'est-à-dire l'État algérien ينقص على روحه du fait de cette dynamique d'échange commercial et d'échange de personnes. Imaginez-vous, c'est-à-dire on va développer toute une région, un coin, c'est-à-dire من الغرب تاع وهران حتى الغزوات, on va la développer sans trop investir ولا s'investir. نخليو الناس نعطيو لهم التسهيلات avec des accords douaniers, des accords privilégiés مع les deux territoires هادوما espagnols qui sont sur le sol africain. هذا ما كان، c'est-à-dire c'est de l'administratif. نعطيو تسهيلات والناس و les acteurs locaux يديروا خدمتهم وينافيغيو زمانهم ويخدموا على روحهم. Vous inquiétez pas, c'est-à-dire ça va dynamiser tout un coin et avoir une valeur ajoutée énorme لبلادنا à moindre coût. خاوتي, le port est là, le port est là, les ferries existent déjà اللي يروحوا اسبانيا من الغزوات. Le port est là, الناس sont là، كاين ناس عندهم دراهم، il y a beaucoup de commerçants في ال secteur هذاك تاع تلمسان et tout. Donc juste le fait d'ouvrir, ça va apporter une dynamique, ça marche. Donc وعلاه نضيقوا على رواحنا من باب الجوار، حسن الجوار؟ C'est-à-dire واش حبيت نفهمكم خاوتي، le régime algérien من زمان تاع بوتفليقه واللي كان في التسعينات، les gouvernements algériens successifs، واش كانوا يديروا؟ دائما ils prenaient ce genre d'affaires avec des pincettes. قال tiens نديروا قنصليه هنا، لا لا خطينا من المشاكل، déjà y a assez de problèmes، من باب حسن الجوار on va pas enfoncer notre voisin. نجوزوا القادوس منا، لا لا تجوزوا عند الجار، خليهم ياكلوا معانا من باب حسن الجوار وخلينا من المشاكل. نغلقوا منا نديروا فيزا، لا لا خليهم ياكلوا معانا من باب حسن الجوار والمشاكل. يعني دائما من باب حسن الجوار والمشاكل. صار لها كيما الانسان هذاك عنده جارو، جار سوء qui ne le lâche pas d'un iota, qui ne le lâche pas d'un mot, يعني tous les jours. عنده هما ils se permettent, c'est-à-dire شكوبيستانيين. والمخنز, ils se permettent de faire des choses insensées. Insensées. السب, نحي الإعلام, les complots, الشرية. Je vous invite à regarder la dernière vidéo de Ben Sedira. قالوا ما شراو du matériel تاع من عند الصهاينة, des camions Volvo اللي راهم يدوروا بالحداده avec des drones. Avec des drones, قال لهم يعني bon, les drones هذوك ما يدخلوش l'espace aérien. Il suffit juste qu'ils يكونوا en altitude. على بالكم en altitude عندهم une vue plongeante على الجزائر, à peu près واحد 250 km, pour nous espionner. C'est-à-dire الناس هذوما n'arrêtent pas, jour en jour, n'arrêtent pas de nous harceler. N'arrêtent pas de nous harceler. خاوتي تبعوا مليح واش راني نقول لكم. وحنايا العقليه تاع الجزائري, c'est-à-dire من باب حسن الجوار خلينا معليش, c'est pas grave, on a d'autres chats à fouetter, عندنا des problèmes internes, عندنا des choses à développer à l'international, عندنا علاقات دوليه منا خلينا, c'est-à-dire on met pas de l'huile sur le feu واشياء من هذا القبيل. Cette politique, هاد السياسه هذه تاع خلينا جاري معليش, c'est pas grave, faut l'arrêter. لازم نحبسوها خوتي, لازم تحبس, لازم تحبس. Il y a des شوفوا l'exemple émirati, شوفوا l'exemple turc. دبلوماسية الأخوة ودبلوماسية معليش, c'est pas grave, حبسوها هما. هما ils regardent leur intérêt, عندهم intérêt commercial, intérêt stratégique, intérêt géopolitique. يصدموا سياسة فتح القنصليات الجديده هذه. كاين ناس قالوا لي oui, ça ne sert à rien d'ouvrir consulat. كاين قط ولا حمار حاشاكم اماراتي في العيون؟ ما كاش. هذه c'est une nouvelle stratégie diplomatique qui s'appelle la stratégie des consulats. Un consulat ou un consulat annexe veut dire beaucoup de choses dans le langage diplomatique. يخص الجزائر, elle passe à l'offensive. وremarquيت حاجة que j'ai شخصيا quand j'étais sur la chaîne تاع الشيخ مبروك بن علا, نحييه بالمناسبة, il fait un travail exceptionnel تاع توعية و un travail يعني historique exceptionnel, vraiment c'est exceptionnel. يعني فهم بزاف الناس بزاف حوايج, il a démystifié des sujets énormes للناس, ça marche, يعني من باب التاريخ, من باب الدفاع, من باب بزاف حوايج. بارك الله فيه, il fait du boulot exceptionnel. Pas que lui, Artisan Malik, كاين les chaînes algériennes هادوك نقيده, كاين عبدو معناني, يوبا سيفاكس, بيرفيد بوكوك, يعني la liste est longue, la liste est longue. نحييهم بالمناسبه. Par contre, كيما قلت لكم في le live تاع مبروك, تاع عمي مبروك, واش درت؟ J'ai insisté, ولا الناس remarquاو qui étaient présents, j'ai écrit الغاز, الخدامين, القنصليات, سبتة ومليلية, الغاز, الخدامين, القنصليات. كاين ناس ils se disent وعلاه il insiste وعلاه يذكر الناس هكذا ويهضر على هذا le sujet. انايا je suis كيما يقول لكم بالك je m'avance de trop, بالك عمي مبروك, par rapport à son expérience et son âge et sa sagesse, بالك عنده une autre approche des ripostes, بالك عنده une autre approche des ripostes, ça marche, par rapport à son parcours. كيهضر قال لك الخدامين شكوبيستانيين, d'après ce que j'ai cru comprendre, كاين مساكن منهم زواوله راهم يخدموا منا واشياء من هذا القبيل. يعني عنده une autre approche. قال لك le problème تاع tuyau تاع الغاز لازم يحبس, mais ولكن لازم السياسيين يديروا هذه الخدمه, c'est du travail de négociation. انايا عندي une autre approche. الجزائريين en général كاع كيما راكم نتوما les abonnés, وبالاخص les abonnés تاعي, على بالي فهموا واحد 80% هذا المشكل هذا فهموه. Ils ont كما يقول لكم la vision beaucoup plus claire. صفينا لهم l'image, d'accord? C'est un travail ماشي غير انا اللي قدمته انا, plus l'intervention de beaucoup d'abonnés à travers les messages ou l'échange. يا جزائريين, راهو عندنا سلاح دمار شامل non létal, ما يقتلش بصح يمرض. Je répète, عندنا des armes, des leviers de destruction massifs envers Shkopistan non létal. C'est-à-dire ما تستعمل لا سلاح, ما tu fais pas bouger tes troupes ni rien du tout. عندنا أسلحة دمار شامل خوتي. وعلاه نقلقوا روحنا معاهم ونديروا des lives ونديروا des vidéos de riposte, de réponse؟ وعلاه؟ هذه هي النقطة اللي ما فهمتهاش, هذه هي النقطة اللي ما فهمتهاش حبابنا. Faut arrêter de discuter avec eux. لازم نحبسوا الهضرة الزايدة معاهم. نديروا سياسة بومدين وسياسة جدودنا. الهضرة à un moment donné, il faut que تحبس, faut passer à l'action. و pour passer à l'action, comment que ça va se passer? حنا le gouvernement تاعنا راكم شفتوا les dernières publications اللي درتهم. انا هضرت شخصيا على سبته ومليليه وحل القنصليات ولا تشفاو. Je vais vous retrouver la vidéo, نديرها لكم في le lien. Il y a des mois de ça, هاد l'affaire كانت راقده كاع, elle était dans les cartons. هضرت عليها, les abonnés ont accepté l'idée ومن بعد je l'ai réactivée il y a une petite semaine à peu près, هاد l'affaire à fond, حلوا القنصليات حلوا القنصليات. Des Algériens répondaient لي ça sert à rien وراكم على بالكم les éternels défaitistes و les éternels كيما يقول لكم négationnaires. الناس هادو يقول لك tout le temps dans la négation. الجزائريين عندنا هاد السلاح الاسلحة هادو خير من ال S 400 خير من المدافع خير من ال SU 57 وخير من التصعيد الدبلوماسي وخير من négociation اشياء من هذا القبيل. وشنو هما؟ سياسة الغاز. الغاز يا خوتي الغاز الغاز. Je destine ce message للجزائريين en général و les chaînes YouTube. لازم تنددوا وتدققوا على نقطة تاع الغاز. 150 مليون euro au minimum تعطيوها للمخزن في العام. 150 مليون euro, c'est-à-dire القصر اللي شراه الملك بدراهمكم و la fondation تاع لالاهم سلمى بدراهمكم. Imaginez-vous. عندنا, j'ai fait un calcul simple, الخدامين الشكوبيستانيين اللي في الجزائر كل شهر يبعتوا للمروك ويبدلوا برا في ال square ويستنسفوا العملة اللي موجودة sur le marché parallèle algérien يستنسفوها, c'est-à-dire c'est de la عملة en moins investie en Algérie, عملة en moins qui circulera en Algérie, même si elle circule en noir. C'est-à-dire je préfère هذاك le noir تقعد في بلادي. هذاك العملة en noir يستعملوها جزائريين ou des voyageurs algériens ولا des Algériens en général que يستعملوها هاد الخدامين ويدوها لبلادهم باش تتبدل في بلادهم درهم ويعيشوا بها. À peu près tous les mois كاين 1 million d'euros اللي تخرج à peu près, d'après des dires ومقالات. هذاك المروكي قال لهم, le dernier d'entre nous, le dernier arrivant, dans sa vidéo قال لهم يبدل في الشهر 1000 اورو يبعثها لشكوبيستان. قال لهم وكاين ceux qui tournent super bien واللي عندهم leur clientèle ومعروفين قال لهم يديروا 1500 حتى ل 2000 euros. C'est de l'argent énorme تستنزف من بلادكم تروح لشكوبيستان. 1 million d'euros, donc ça fait 12 millions d'euros. رانا déjà رايحين 160 كيما يقول لكم رانا رايحين déjà ل 160 مليون اورو تروح هكذا cadeau هباء للمخزن. وانتم تهضروا ديروا فيديوهات, oui, mais faut arrêter, vous, votre histoire, nous, les accords منا y a pas. ما تهضروش معاهم ما تهضروش. هضروا مع votre gouvernement هضروا مع جراد وتبون كي عاود يولي ان شاء الله. هضروا معاهم قال يا جراد وتبون دققوا ديروا فيديوهات fleuve واحد خدمة تاع une semaine. Vous donnez une semaine de votre temps, les youtubeurs, ne leur répondez pas. والبيسيكلات وبعتوا مليليا والصحراء غربية والصحراء ils faut arrêter هادشي. Je vous demande pendant une semaine نضربوا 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 avec الاقتراحات تاوعنا والتنديد. الغاز الخدامين القنصليات الغاز الخدامين القنصليات. Basta, basta. Quand je dis الغاز نسيت نقطة très importante, le réseau interconnecté تاع l'ELEC هذا اللي يروح للمروك. المروك تدي الاف des milliers de mégawatts تدخل لل sol marocain اللي تعاود تبيعهم للشعب اغلى و le pire, elle alimente بهم سبته ومليليا بال électricité تاعكم en surplus, c'est-à-dire tous les ans راكم تزيدوا تعطوا لهم قوة على قوه. دخلتوهم في les négociations مع اسبانيا والبرتغال le passage تاع الغاز. عندكم شركة شكوبيستانيه gérée par شكوبيستان parce que c'est eux qui gèrent le pipe. 500 خدام فيها لداخل يا دين الله راكم عايشين 500 عائله. Donc 160 مليون 150 مليون اورو 10 مليون اورو في الشهر استغفر الله يا ربي في العام ولا 12 مليون اورو تروح par le biais تاع الخدامين, plus les 500 familles chkoupistanaises qui vivent directement du pipe, plus l'électricité, plus l'alimentation en ammoniac باش يديروا ال superphosphate اللي شاريينه بثمن رخيص جدا ارخص امونياك معطي في العالم. لو كان عندي الحق نحط لكم ال tableau تاع les tarifs هذوك تنحوا شعركم. عندي tableau تاع les tarifs, le prix تاع l'ammoniac, الامريكان شحال تبيعوا لاوروبا, اوروبا شحال تبيعوا لاسيا, اوروبا شحال تبيعوا لافريقيا, والجزائر شحال تبيعوا شكوبيستات. نحو شعركم. راكم en gros, si on met ce package كاع نحطوه, شكوبيستان في العام كي ما تديش, quand le droit passage baisse, parce que الحق une période وين الحق 300 millions كانوا يديوها, quand l'alimentation ou les hivers étaient très rudes في اسبانيا والبرتغال, لحقت حتى 300 مليون, la double خاوتي. اضعف الايمان يدو 150. Donc نتوما راكم تمدوا كجزائريين وكحكومه جزائريه 200 مليون اورو في العام cadeau للمخزن. احسبوا هذيك ال 150 minimum, احسبوا من 96 ليومنا هذا راكم عطيتوا ملايير دولارات للمخزن, راكم vous alimentez المخزن. ومن جهه اخرى vous vous plaignez كي يسبوا فيكم ويطيحوا لكم. Donc واش دير à un moment donné? انسان ولا حاشاكم un animal توكلو يعض لك يدك une fois, deux fois, à un moment donné واش دير؟ تحبش ما تزيدش توكلو tout simplement. وعلاه vous vous prenez la tête وديروا فيديوهات وتهضروا وان والجزائر وحنا التاريخ وهما التاريخ وانتم عندكم تاريخ مزور وحنا عندنا تاريخ؟ يعني هاد الهضره الزايده faut l'arrêter, faut appliquer la politique boumedieniste. بومديانيين انتم ولا انا؟ بومدياني انايا, malgré que فهمتكم ودرت فيديوهات وين قلت لكم بومدين غلط, دار بعض الغلطات استراتيجيه ودار اشياء gigantesques وفيهم منفعه كبيره للجزائر وخلى لنا surtout une ligne de conduite et une ligne de pensée. بومدين ما كانش يهضر بزاف, الهضره قليله. تجينيه, il t'observe, il convoque un conseil de sécurité, au conseil de sécurité في l'état, في الرئاسه يدخلوا. قال واش هذا الانسان هذا اللي غلط؟ تغلط خلص, ما كاش دبلوماسي ولا. قال واش راهو يدير؟ او يدير منا ودارنا, واش نقدروا نديروا؟ نديروا لا طب اضرب, c'est-à-dire la réponse tombait en 12 13 heures. اضرب طب. دارت الصرات déjà مع موريتانيا, مع المالي, مع تونس, مع ليبيا aussi. نهار اللي ليبيا حب يصدم على تونس, راكم تعرفوا القصه, كاش نهار ندير لكم vidéo. Il a été clair et net مع قدافي, قدافي تراجع وحبس. توانسه القدم, les plus anciens, s'il y en a sur cette chaîne, يقدروا يشاهدوا على هذيك الحقبه هذيك, نهار اللي قدافي قال لهم تونس تاعي. بومدين ne rigolait pas, بومدين ما كانش يضحك. وانتم وليتوا maintenant تهضروا تهضروا تهضروا, قتلتونا بالهضره, قتلتونا بالهضره. Passez à l'acte, passez à l'acte, militez dans ce sens. الغاز معاه l'ammoniac والكهرباء, الخدامين شكوبيستانيين اللي بدلوا 10 à 12, de 10 à 12 millions d'euros يبدلوها في العام ويبعثوها لشكوبيستان. C'est-à-dire واش راكم ديروا؟ واش درتوا بهذه النقطه هذه؟ Vous avez débarrassé المخزن ب 350 الف خدام, famille. Quand je dis خدام, un خدام alimente toute une famille, حتى 700 الف في عزه الازمه هذه تاع l'immigration clandestine. C'est-à-dire راكم toute une région تاع الشمال في المروك, vous avez débarrassé المخزن un fardeau énorme. Est-ce que vous avez remarqué, après الثوره تاع الزفزافي تكلمت الحاله, تكلمت الحاله, الريافه هذوك ولاو يتزدموا يخدموا في الجزائر, تكلمت socialement, ça s'est amélioré وتكلمت الحاله. لو كان تغلقوا هذه النقطه احبابي, لو كان تغلقوها, لو كان حكومه جزائريه avec votre impulsion, parce que vous êtes des acteurs. Vous vous plaignez, vous dites ils nous écoutent pas, mais ils nous écoutent. Je l'ai prouvé à travers cette chaîne شحال من مره, شحال من مره je l'ai prouvé. و la dernière هاي سيوتا ومليليا, ça se réactive, le plan عاود خرج من الكارطون. Le gouvernement espagnol ومليليا سمعونا. Vous allez me dire, comme par hasard, la Belle Algérie هضر هاد la semaine على هاد ال sujet, comme par hasard le gouverneur تاع سبته مليليا و les représentants كاع se sont réactivés, يعاودوا جبدوا هاد l'affaire هادي. راني معاهم انا, مانيش نسكن في سبته ومليليا, راهم يسمعوا فيكم. Donc toutes ces chaînes algériennes كاع, يوبا سيفاكس, عبدو معناني, انتيما المعلواني, بيرفيد بوكوكو, مودا مودا, هذيك نقيده, جماعه لو كان نديرو كاع الخدمه سمعتي, ça va s'améliorer et s'accélérer d'une façon extraordinaire خاوتي. لو كان نديرو كاع الخدمه، عندنا à peu près une audition تاع 1 million de personnes, 1 million d'Algériens. نطلبوا منهم ils partagent sur Facebook, Insta et tout. صدقوني، vous allez faire un tsunami. C'est-à-dire الحكام تاوعنا واش يديروا؟ راهم يسمعوا، عندهم des cellules يسمعوا واش الشعب راه يقول sur internet. قال tiens، قال حاجه جديده، الناس راهي مأيده الشعب الجزائري، c'est-à-dire c'est un vote indirect، راهو مأيد à 10 milliards pour cent هاد l'initiative espagnole. راهم حابين، الشعب راهو حاب. انتوما الناس المنطقه تاع غزوات ندرومه، ال secteur هذاك، روحوا عند vos dirigeants، روحوا la direction تاع le port، كتبوا des courriers، هضروا مع الناس، هضروا مع la marine تما، قال oui، رانا مأيدين وماذا بينا هاد la ligne تتحل باش الخبر يوصل للفوق. حنا عندنا une coupure entre l'opinion publique و les décideurs. Décideur ما يلحقلوش ال message، ما يقدرش يقرر في بلاصتك، يقول لك tiens، ما لحقني والو، انا tout va bien لتحت. بصح لو كان تلحق له les échos هادوما تاعكم، الصراخ تاعكم، les hurlements تاعكم الفوق، يقول لك اه، effectivement الشعب مؤيد. Donc الشعب مؤيد او حاب حاجه. حنا qu'est-ce qu'on fait؟ On étudie si on peut trouver des compromis مع اسبانيا وعلى لا لا نحلو، خليو الناس désenclaver une région et désenclaver كيما يقول لكم سبته ومليليا. وعلاه الخدمه تاع سبته ومليليا؟ خاوتي، كاين جزائريين كتبوا لي في les messages à travers ma chaîne: oui, mais l'Espagne ne soutient pas la cause sahraouie. عندكم سلاح دمار شامل، elle peut pas soutenir، elle peut pas soutenir خاوتي، parce que وعلاه؟ Parce que الكهرباء، les lignes كهرباء تاع l'électricité qui alimentent سبته ومليليا جايين من المروك، جايين من المروك. La connexion internet تاع سبته ومليليا جايه من المروك. لو كان الجزائر fait un pas، تروح ت négocier مع اسبانيا، قال يا اسبانيا، tu changes ta position vis-à-vis du Sahara. Mais ولكن qu'est-ce qu'on te promet حنايا؟ Câble sous-marin élec من الجزائر لعندكم، حنا on vous alimente en élec. حنا مليليا au moins, du moins au minimum، مليليا خلاص تهناي، الكهرباء تجي من عندنا. مليليا تهناي، الغاز يجي من عندنا. نبعثوا لهم un petit méthanier par mois, c'est bon. قال مليليا la connexion internet تجي من عندنا، نديرو خيطيه من الجزائر يروح لتم. قال نهار اسبانيا تشوف روحها بلي elle a plus besoin ولا dépend plus de ces échanges مع شكوبيستان، تشوف بلي la dynamique commerciale اللي جايه من الغزوات est beaucoup plus puissante, parce que المروكي ما يروحش يدير tourisme في شكوبيست في مليليا، يروح يعمر هذوك les ballots ويطبع، عندهم هذيك التجاره الصغيره هذيك. بصح كي يشوفوا باللي يعني les importateurs algériens يشرو en masse, les Algériens يجيبوا لهم السلعه اللي كانت تدخل لهم essentiellement من شكوبيستان تدخل بنتهم من الجزائر، يبدل la position تاعو. La diplomatie، اعطيني نعطي لك، ماشي تجي من عندك. من اذا من عندي غير من عندي، كما يقول لك، اذا غير من عندك، non، اذا غير من عندك تنطبع، ولا اذا من عندي ومن عندك تنطبع، يعني on l'accepte، اذا غير من عندي تنقطع. À un moment donné, faut arrêter. قال روح اقعد مع اسبانيا في la table، يا اسبانيا يا بوقادوم، voilà، قال qu'est-ce qu'on peut vous apporter؟ هاي la dynamique، ها هم les zones franches. اسبانيا دير tac tac tac، حسبها في calcul، تلقى روحها va gagner plus. Je vous promets qu'elle va changer sa position. C'est-à-dire عندكم سلاح دمار شامل. اذا اسبانيا elle a changé sa position، ديروا في بالكم بلي البرتغال est encerclé par les Portugal va changer sa position et à terme عندنا d'autres leviers نهضر عليهم un peu plus tard، مع فرنسا ومع الطاليان نقدروا نليبيريو الصحراء وتقرير المصير يصرى. والله يا خوتي غير avec des petits leviers diplomatiques، غاز، امونياك، كهرباء، aider à la يعني à désenclaver مليليا وسبته. حنا on peut l'aider، حنا الجزائر، zone franche, jumelage de villes, les chambres de commerce communes existent، ناكسبتيو نسينيو معاهم des accords. والله يا خوتي غير ندير لكم مقال في هذه la vidéo هذه، المخزن يمرض مرض déjà كي سمع ب les prémices و l'affaire تاع الائمه الجزائريين اللي راحوا لمليليا، مرض المخزن، مرض مرض. هذاك ميمي 6, je vous promets باللي ضرب Spasfon وبات ب les antidouleurs، يمرض المخزن. تقدروا تمرضوهم بلا ما ديروا فيديوهات تاع الهضره pour rien، تقدروا تمرضوهم بلا تنديد على التاريخ وما التاريخ، وانتم درتوا لنا وحنا درنا لكم. نحبسوا الهضره، faut appliquer la politique boumedieniste. حنا جزائريين كنا معروفين زمان. من اكبر القوى في العالم في هذاك الوقت فرنسا. هضرنا معاهم، صبرنا صبرنا، mais quand on s'est levé et révolté, on a fait un travail exceptionnel اللي تشهد علينا الامم، تشهد علينا التاريخ. Donc soyez un acteur de l'histoire، ماشي غير الهضره. هذا ال message adressé aux youtubeurs. دير les vidéos tous les jours ولا vidéo tous les 2-3 jours, oui، وان والمروك oui، هذه حاجه مليحه، التوعيه مليحه، بصح انا je veux au-delà de التوعيه. الانسان، ونزيد لكم حاجه، نزيد لكم حاجه هذه، هذا c'est un principe يخدموا به les Européens. قال لك le meilleur moyen de faire bouger les choses, quel que soit le sujet ولا le dossier, c'est de taper dans le portefeuille. خاوتي، ما تضربش في المشاعر وتضرب في التاريخ وتهضر وتنديد والصحافه. Le portefeuille, le portefeuille. تجي عند انسان تقول له ما تزيدش دير هاد l'action هاديه، il va le refaire. تزيد تقول له، à un moment donné يشوفك غير تهضر تهضر، il va continuer. بصح لو كان تلقى حل، تكوبي له ال compteur تاع تريسيتو، تكوبي له الغاز و tu scelles sa porte، ما يقدرش يخرج، il va ouvrir sa fenêtre الفوق ويقول لك حبيبنا روح، اسمح لي وغلطت و est-ce qu'on peut négocier et trouver une solution? الحل تاع الصحراء عندنا، on peut enclaver المخزن ونمرضوهم، نمرضوهم. تعرف شنو تمرض؟ عباكم يحبس الغاز، تريسيتي، l'ammoniac, le flux تاع les migrants clandestins، ونديروا معاهدات وقنصليات في سبته ومليليه. يمرض المخزن، عندكم 5 leviers. وان شاء الله اذا كتب ربي يجوز هذا بايدن، رانا نستناو تبديل الحكومه الامريكيه، صدقوني الجزائر راح تحل قنصليات في les îles contestées بين الامارات وايران. الامارات وايران، هذه سياسه جديده يعيطوا سياسه فتح القنصليات. على بالكم باللي اردوغان il est en train d'étudier la possibilité d'ouvrir قنصليه تمثيليه في الصحراء الغربيه au-delà du mur باش يخلطها على الامارات. الناس تلعب وحنا on est stoïques et observateurs. لا لا خاوتي، لا لا، faut pas تتمسخروا، faut pas تتمسخروا. حتى على بالكم باللي même vous allez tenter d'autres nations، يقول لك tiens, l'Algérie se bouge pas, fait rien. Ben écoute، حنا aussi، وعلاه on profite pas de la manne هذه تاع الفوسفات marocain منا نتفاهموا مع المروك نديروا قنصليه؟ C'est-à-dire, par votre silence et immobilisme راكم vous motivez de plus en plus de nations. لو كان تضربوا ضربه بالشاقور، كما يقولوا الناس زمان خير من العشره بالقادوم، ضربه بالشاقور، يقول لك الجزائر تغلط وتحل لك قنصليات عند الاعداء تاعك، elle te coupe les vannes، ما تزيدش تشري عليك و elle te boycotte ودير لك واحد المشاكل كبرى dans les coulisses. الناس تحبس تحبس، يولوا يخافوا منكم كما كانوا يخافوا من القرارات الجزائريه في وقت بومدين. Donc soyez les dignes héritiers du boumediennisme et de Boumediene الله يرحمه. Bougez-vous dans le bon sens. Je vous demande de vous bouger dans le bon sens. Ça marche. والسلام عليكم.